Lungdam ei, tuni CM Sunday mate, hun manpha nuntak ong kawm lai i biak a nungta Topa Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Siapan denin bel gen khinin themcik khat lungdam kohna ci ni maw, teci panna ci ding hiam. Siapa accident ni a, zingsanga aman ong sam in ah, tua le ken, aw hi maw, dih dih aw, nang taih maw, ama ang taih, ci-in. Siapa pen ama busy lua i cia phone khawng en thei zel in message ka hak kawm khawng ama taihsak kha e ken. Ka va pai leh, ama taihna na hi lo in ah. Tua cianga a taihpa ci ni maw, tuapa pen na excite ke in palikte zong na tung khin in ah. In ka cihnopna, ka kimuh uh ciang zong bang a le, a zingsanga kiho kha lo kai ciang vua. Siapa la busy, kei la busy, ama phone kiho kawmkawm. Ci dan hin ka nupa vua kiho kha lo in tua tua ama pusuak khia suak kai cianga. Pasian in zato ka pai uh ciang, Pasian in i nupa a, mate, ei teng sungah zong om ni maw. Zingsangin na dam hiam? Aina, bang na ci hiam, ahi zong kam khat bek i kiho ding Pasian in tadi ong piakna hi ci ing maw. A thakin phawk pha ing. Mitphiat kal sunga a kisi ziau thei, a kikhen ziau thei i hihna Pasian a thakin ong phawksak hi. Ina tua bek tham lo in a zetna hi dan, ZCA pai loh ding lam ong suak zaw pian kei. Tua tak cianga ngaihsunsun ina Siavuan pan la ni nih ni thum mawtaw hawl lo ding, tawlnga ding ci. Liamna lian a om loh hang a liang teng zul ahih cianga tua teng tawh ni nih ni thum na ding hi, tua khit ciangin a dip ko ding ahih manin pai lo ding ci-in. Tua leh nu in zong phal lo, pai kei un mah ci. Ken bel bangbang ahi zongin ah, ZCA nang na pai loh ding mihing hihna tawh maw. Pasian na khempeuh a thei Pasian hi. Ahi zongin ah mihing lam pan mihingte muhna nang pai kei zenzen lecin a lem loh tuam khak leh mihing lam pan kithanem tuam kha leh ci-in ah a pai ding deihsak lua in na kizo ding hiam, mawtaw na tuang zo ding hiam, na takpi hiam ci-in mai edet in ah tuang zo ning a cih cianga ken hong hawl ning ei, hong muang o ci-in ah, ciah le kuan bang ken hawl. Kei a dinga nai 8 val ka mawtaw hawl pen a ciah le kuan ka hawl cilna. Tua lo Chicago ciang khawng bel kin ni leh vatvat sam e maw. Ahi hanga nidanga nai 5 paina khawng bel ken nuamsa mahmah maw. Ahi zongin tua pen i dip ko si vai tuamtuam te ciang tua pen Pasian in hong zawhpih in ah. Siapa zong lel lo. Inn ka tun kik uh ciang bang ci hiam cih leh mawtaw a ngap pha loin hong hawlsak hi lecin bel a kinap a na patau giugiau na hi dan kai ve. Hong ci e, inn tun kik ciang ci pan e. E, na sia mahmah ci e, inn cidam ang tunpih kik cin a hong ci. Tua zong Pasian in mate, a kuamah takin thungetna, siapa nong phawkpihna man un ah dam siangthona ngah hi cih zong lungdamna hong pulak nuam ing e. Van le nate cih bel mate, a kizong kik thei, a kimu kik thei ahih manin ah, tua tomcik khat ci ni maw. Tuni pen hun zong sau khin ahih cianga, i moh nek ding zong nam viauviau ta ahih cianga maw. Kei bel moh mah duh ka hih cianga, CM Sunday cih ciang, moh lampang mah ci pian pah mate. Ina moh a duh piante bel lawp pian ni cih maw. In cil na valhvalh un la. Tua sungin ah, kihanthotna ci kei zong in la, kihopsawnna ci ni, ci-in ah masa in pulak nuam ing ei. Dena Sunday School a Lai Siangtho a sim khempeuh in ah, i omna mun tek pan hong simpih kik vo maw, Philippi a lian 4 a neu 13. Philippi a lian 4 a neu 13, Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh hih thahatna a nei ka hi hi. Khatvei lai, Philippi a lian 4 a neu 13. Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Amen. Lungdam ei. Tua tuni-a i kihopsawn ding, tua hih Lai Siangtho kammal mah hi ci-in ah hong pulak nuam ing. A masa in ah, thulu thum tawh kihopsawn ding tomnono ka ngaihsun a, tuate sung pan a masa pen in ah vangliatna i Lai Siangtho sungah om khin in ah, vangliatna, a nihna ah nawkzawhna, a thumna ah thahatna ci-in ah hih Lai Siangtho sung mah a om hi in ah, naupangte a dingin tukum in ah online khawngah en le hang zong kammal hoih mahmah le naupangte a ding bek hi lo in ah, ei nu le pate mimal kim khat ciat a ding, nungak tangvalte a dingin ah thalakna kammal hoih mahmah ahih manin ah hih a kihawmsawn dingin ah kong ngaihsun hi. A masa in ah gen pah le hang, Pasian Pasian vangliatna, Pasian in mihing khempeuh tungah vangliatna hong pia hi. Khat le khat kithei lo i ve, vangliatna i neih lam, Pasian hong piak vangliatna i neih lam khat le khat kithei kha lo. Inah ken zong vangliatna nei, nang zong vangliatna nei, mi kim in vangliatna nei. Pasian hong piak vangliatna pen kiphawk kha lo thei. Kei bangmah hi keng e kici kha den thei. Tua pen nisim inah vangliatna i neihna koi pan hong kimu thei hiam cih leh, Jesu tawh zingsang simin i thunget tak ciang, Pasian maipha i zon tak ciang, Lai Siangtho i sim ciang, mate, i lungsim dai takinah Pasian tawh i kimuh cianginah i vangliatna, i lungsim sungah khamuanna khat nei hi hang. Tua pen Pasian hong piak vangliatna, nisima i nuntakna a kipatna hi cinah, tua khat pen a theitheisa i om zonginah pulak nuam hi hang. Inah vangliatna sungah Pasian tawh khat le khat i lawm le i gual hi nai lo, ei le Pasian kizopna, khat le khat i kizopna gennopna hinah, nisiminah Pasian tawh a kizom mite ahih manin tua vangliatna a ngahte i hihna. La zong ngai zelzel ding hi hang ci maw. La khawng hong ding, worship late khawng ahi zonginah Pasian thu i lungngaih tak ciangin Lai Siangtho siminah simsuk ziau inah man ziau tawh khawl lo zaw inah tang khat bek i sim phial zong tua pen lungngai kik zel, i nasepna ah maw, a numeite bang an i huan kawmin maw, ahih kei leh zi i pai kawmin maw, naute i kep kawmin maw, puan i sawp kawmin maw, i sepna khempeuh ah puan i taih kawmin maw, tua i simkhak Lai Siangtho kammal pen, i zakkhak Lai Siangtho kammal pen i lungngaihna inah Pasian hong piak vangliatna a thaka ei sungah nosuah kik, mate, nisima vangliatna thakthak i ngahna tua pen a thaka i phawk nadinginah hih kammal tungtawninah kiphawksak nuam hi hang, kihawmsawn nuam hi hang cin hong pulak nuam ing. Thunget tak cianginah pawlkhat in thu ngenkhawm ngeingai nuamsa i om mah bangin pawlkhat in dai takinah nuamsa cih zong om inah, Pasian maipha kha ei le Pasian i kizopna lian tak cianginah dai mahmah ding, mate, music zong ging lo ding, i tate khawng zong ging sesu lo ding, ei khawng bek om dinginah dai khipkhep ding, i kim a pamah quiet time ci ni, mate. Tua bang hun lai inah Pasian maipha zong le hang, Pasian hopihna, Pasian i hong lawnna khat kiza inah i lungnuamin tua in hong khalumsak hi cih khat zong vangliatna tawh kisai inah nisima i nuntakna tua khat a kiphawksak nuam hi hang cinah gen nuam ing. A nihna ah ci pah ni ei, sau tomsak nuam pian. A nihna ah nawkzawhna, nawkzawhna sungah bel hih tengah om mimal kim khat ciat kei zong hong sukha ding hi, i vekpi in hong sukha ding hi. Sia Nu thu a gen sim tua dan hi lang cisak kei unla. Ahi zongin naupangte nipi ahih maninah naupangte a dinginah a kisam tuate a kihawmsawn nuam hi hang cih. Nawkzawhna i cihna sungah mihingte i hih manin zi nei pasal i neih tak cianginah kei ta nei dingin ready ing inah pasal nei ning. Ta tua zah nei ding ka hih maninah ready ing a cia pasal nei i om kha hia nute? Kua teng i om tam maw? Ta 10 bang nei dingin ready ing a ci i om kha na? Kei bang bel om vet lo. Ci ni maw? Ta nih le thum nei dingin ready in pasal nei ning ci het lo hi hang ei mate. Pasalte zong tua bangmah hinteh. Tua ahih maninah zi nei pasal i neih tak cianginah ta tua zah nei ning, ahih kei leh ta tua zah pantah zo ning cia ready a ta a kinei hi lo ahi ve mate. Ci ni ei, ei mi a diakdiakinah. Mikangte hi le pen amau mi bangzah pantah zo ding, khat pantah zo ding maw, nih pantah zo ding, i innkham tawh, i mailam tawh bangci ciangah Pasian thu leitung thu a makaih zo ding cinah amau tua tawh eninah tate ta nei uh hi. Ei leuleu cianginah Pasian hong piak hi cin nau bang khak vet lo mai cih khawng zong om thei mate. Tua bel i gen kizoma gen pak ci ni. Inah nawkzawhna cihna munah naupangte nu le pa i hih maninah ei zong a siamsa suak hi lo manin i nupa i tate hangin kitawng kha thei hi hang. I deihdan kibang lo, i pattah nopdan kibang lo. Tua ahih manin haksatna tampi tak kiphukha. I tate hangin kitawng zel hi hang. U le nau hangin kitawng zel hi hang. Tua pen i nawkzawh ding a kisam mahmah hi. I an khawng khat veivei tak ciang ei a ding koih, ahih kei leh a pa a ding koih ci pak ni ei. Ta nih le thum neite a ding bang kong muhsak kha ka ci pong ninah. Koih ding, a hiang tate khat in gilkial in na ne ziau ding. Hih na pa ding ka koih lo maw, bang dia ne sese. Ei nupite kamtam i cia, bang dia ne sese. Tua le i pa ding a koih peh a lim zaw deuh maw le. Hi tuan lo e. A hiang en i lungsim sungah a pa a zahtak ding i deih mana a tua ma a koih. A hiangah naupangte na ne ziau ahih cianga en a hang thei lo, gen lo, na pa a dinginah a tuamin a min phetinah a tuama ka koihsak hi. Na pa uh pen innkuan lutang ahih maninah na pa uh a nek ama ding pen i thuk masak pen, sen masak pena ka koih hi. Cih bangin i pate, i ei numeite mahmah in i pasal a ding, mate, naupangten a tate uh a zahtak theih nadingin ei mahmah in lamlak lehang, a hang gen ding, a nek ciang tawng ziau lo ding, a hang gen ding cihte pawl. Tua khit ciangin ah naupangte sungah a lawm a gualte tawh sorry kici nuam lo maw. In heh khin le uh khauh bikbek thei e. Koi pan hong pai hiam cih leh ei a nu le pate kiang mah pan hong pai e. I taten sorry a cih nop kei leh koi mah pan hong pai hi vet lo. Koi pan na ngah a, tua na gitlohna na lawmte kiang pan maw, Sunday school pan maw kici pong e. Sang pan maw ci, bang hi ding? Ei sisan hi ven. A nu kiang ahih kei leh pa kiang mah pan hi lo dia. Ahi na, cipak vatvat leng. Sorry ci nuam vet lo, khauh bikbek cih khawng zong om thei. Tuate pawl zong i tate, en i cih loin kuan hong cihsak ding. Ei sisan hi ven, en i gen loin gen suk leng tua sungah tun nu le pate pen nai 20 le nai 4 sungah Sunday school pen kal khat bup ah nai 2. Nu le pate tawh pen sang a kah bang le nai 6 sung kah ci ni ei. Ci leng ni khat a pen nai a tamzaw nu le pate tawh kiom in ah, i tate pen a sia masa pen nu le pate i hih mah banga, nu le pate dandan hong copy uh. Na ta a heh pahpah, a lungtom, mi a vo pahpah hi leh kuamah a sun hi lo, nang hong sun. Kei hong sun. Ahi na. In Sunday school pan a ngah hi lo e. Sang pan a ngah hi lo e. Inn pan a ngah e. Ei nu le pate tung pan a ngah maw. Tua hi na, i tate gilo, mi lakah hong maizumsak, pawlkhat nu le paten ci thei ve. Hong maizumsak kei in, mate, ci e. Nang na maizum ding na ut kei leh nang na tate na thuhilh ding e. Ken ka ta ka thuhilh ding e. I mai a zum nop kei leh. Ahi na. Tua hi cianga i tate en i hilh loin kuan hong hilhsak ding. Khat veivei ciang bel siamate hong hilhsak lo bel ci lo maw. Nu le pate nisima lungduai taka na na hilh pantah tek i hih man mah a zong, Sunday school ahi zong, summer school ahi zong, sang ahi zong, thumang vive hong hi totau hi. Tua sung mah panin ah, siamaten pen nu le pate cih zawh loh khat le nih khawng ci kha le hang bel hong man hun om sam ding hi. Sunday school siamah ka sep mana a ci hi lo hing maw. In siamahte tung zong kinga khin sam lo hi. Kam khat kam nih nu le pate cih zawh loh khat le nih va ci kha le hang bel hong man hun om hi. Ahi zongin ah ei tawh i kimuh pen kal khat in nai 2 sung bek hi a. Tua sungah thu khempeuh hong mang thei lo ding uh, hong zui thei lo ding uh, i tate i gen dan ding i theih kei le zong, mate, a thei zaw deuh khat kiangah tua kiang gen, hong gensak ve, ka ta tua ci-in ah, mate, tua dan khat nong hilhsak thei dia, mate, gentehna bang i tate na a muan deuh khat a om ahih le zong, siamahte hi zong, siate hi zong, tua danin ah i tate lam i lah theih ding tua kihanthawn nuam zaw hi hang. Tua khit ciangin ah na pen i tate mi lakah gilo i cih pen inn ah na a deih teelsak lo. Zi i pai ciangin ah teelsak lo. Ei deih bek teelsak, kei bang kei deih bek teelsak e maw, nidang. Ka kikhel zawh sawt nai vet lo maw, kei zong vun kha ning e. Inn ah kei deih bek leisak nuam, kei cih bek sang le ut. Kei zong ka nute thu, ka nu thu ka mang zo na, mang zo lo e. Ka pa thu ka mang zo na, mang zo lo e. Tua hi cianga ken kei cih bek ka ci hang, kei deih dana piang ngei lo ding. Tua mah bangin ah amah pen Pasian in keimah tawh kibanga hu a mop, eimah tawh kibanga Pasian in ngaihsutna a piak. Tua ahih manin ama ngaihsutna suahtakna i piak ding kisam hi. Ama i gennopna, ama i deihna, ama i uknate i tawsawn theih ding ci ni maw, i lamlah theih ding kisam mahmah hi cih khat. Kei ngiat zong ka kikhel zawh sawt nai lo in ah, a deih dan ci-in ah ka zuihpih zawh sawt nai lo hi cih khat zong note mai-ah hong pulak ing. Tua in ah mi lakah a om tak ciangin ah gilosak den. Mi na khawng sutse cih dan. Ama deih maw, sutse, mi hehsak. Bang hanga tua ci? Na i piak loh man ahi ve. Ama deih i teelsak loh man ahi ve. A tawpna ah en teelsak den i hih cianga, ni khat ni tak cianga hong golto dingin amah le amah thukhensat hun ding a neih tak ciang bangmah hong khensat thei nawn lo ding. Ei nu le paten i tate i khangtawn, amau khangtawn a ei a nungta ding hi zenzen lo ahih manin ah, tua pen i tate a ding i kiginkholh ding, teel theih ding, lampi i honsak ding, amau i lungnopna bang ahi hiam, amau deihna bang ahi hiam cih zong i ngaihsut kakpih theih ding kisam hi cih pulak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah, inn a om tak ciangin ah a sanggamte khong a vuavua ci ni ei. a heh den, tua khit ciang a kitom den ci mai ni maw, tua dan naupang om thei in ah, tuate pen bang hanga piang hiam cih leh, nu le pate in attention pia lo maw, nu le pate i itna, nu le pate i, bang a le awlmawhna ngah kha lo. Unau nih le thum a phate khat awlmawh loin koih kha le hang a lungsim uh na na mahmah thei maw. I theih kha khet loh khat sungin ah a lungsim uh na na khinkhian thei ahih manin, ei paun, ei Zomite zong i cih zel dan mah a, naulaite pen naulai kihi maw. Tua dan feeling a nei tampi om maw. In tua bel tua tawh kizai ah i gen hi in ah, upente kihaza thei e. Ahi hang i hazat theih nang thu om lo e. Pasian in i nu le i pate nungak tangval pana pumkhat a na suahsak khit ciangah a piak masak penpen a ta a it pen ding mah e. A man e, i hazat ding hi lo, kei a kipan maw, i ute pen mi hampha hi ci-a lungdam i koh theih ding hi zaw hi. Tua ciangin tua mah bangin ah amau pen a lung uh duai zaw pah hi, ei a naute sangin ah maw, thuakzawhna nei zaw pah hi cih zong gen nuam hi hang. Naupangte pen in ah a kibawlbawl a hehheh le zong, nang i lunggulhna, nang i kinna a hong lunggulh hi cih khat i phawk den dingin ah, tua khat nu le pate a dingin ah a kihawmsawn hi hang. Tua khit ciangin ah naupangte pen laipilsak nuam lua ci ni e. Inn lamah bang i tate laipilsak nuam lua, siavuan suaksak nuam lua cih dan om in, hih tengah zong i om hiam bel thei lo maw. Laipilsak nuam lua in ah, lai bekbek, tuition bekbek, mate, a hun om khempeuh lai ensak, a hun om khempeuh lai bekbek, a tawpna ciang bang ci, mite tawh, kim le pamte tawh kiho thei lo, mite tawh lungsim kibang thei nawn lo. Lai a pil mahmah hang tua lai bekin pen amau pen mi lakah tasak tuan lo maw. Lai bek i cihna in zong hoih khin tuan lo. Tua ahih manin ah nu le pate lai bek, na tate uh lai bek a ci i om le zong a kihuam kim dingah i kalsuanpih theih ding zong kisam hi cih tua khat zong gen nuam hang. Tua khit ciangin ah khat leuleu ah i tate sungah sang panin ah, kim le pamte hang maw, ahih kei leh a lawm a gual, kim le pam mah suak ve maw, a lawm a gualte hang un ah etneuna khawng na na thuak kha uh hiam cih i dot zelzel ding zong nu le pate tungah a kigen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh pawlkhat in hih van le nate, gentehna bangin hih dial bang hi leh dial pen pek 5 man zong om, mate, 10 man zong om. Ahi hangin ah a branded i deih sese leh a brand bang lei le hang 200 300 nuai om lo cih dan. A kibang mah, pek 5 man silh le hang la dial, 200 300 man silh le hang la dial, a kibang mah. Ahi hang tua brand in ah mite hong muh ding, mite hong etpi ding deihna hi lel hi. Tua ahih manin ah tuate pawl zong Sunday school ah kei bang a golte hun ka ngah tak ciang na gen kha zel in ah, in tua i deihna, mi i attention hong piak ding, mi hong lunglut ding i deih manin, mite hong etpi luat ding i deih manin ah dial khawng, khedap khawng, kei bang khedap deih mahmah maw, nidang ahi hang tun bel khiam ta ing maw. In ah a tam man pipi kinei e. Ahi hang tuate in ah bang phawksak hiam cih leh tun i tate bang i gen theih dingin ah khedap boot khawng tam man thei mahmah mate, tua tam man pipi a neih sangin nih le thum nei ding. Ahih kei leh kikhop nading a hoih zaw deuh khat nei ding, sang a thuah ding a tam man lolo nei ding cih bang dan. Tua branded, brand a neih manin ah mite na en sang tuan lo ding hi. Bang hang hiam cih leh dial khat bek, ahih kei leh mitlim lang khat bek. Mate, mitlim lang bang, pawlkhat in a tam man pipi kizang ci ni maw. In hih bang ken a tawm mante ka lei hi ziau ci ni ei, a thuna. In ah tua pen i lungsim sungah mitlim lang a tam man, 1000 val man lei ta leng mit a a kimu thei dingah a kithuah. Pek 5 man hi ta leh zong a kibang mah. 1000 man ka lei zong a kibang mah. Mi hong etpi ding thupi zaw hiam, ahih kei leh ei i neihna mate, ei i innkham tawh kituakin i neihna hoih zaw hiam, mite etpi luat ding i deih luat manin ah i nu le i pate a buaisak kha i hih loh ding ci-in ah tate tungah ka na gen zel mah bangin ah nu le paten zong i tate mi tung panin ah nenniamna ci ni, simmawhna a na ngah kha uh ahi hiam cih i dot ding, tua khat zong nu le pate tungah huhna ci ni maw, naupangte lungsim sungah brand deih luatna lungsim. Ken ka na gen in ah bag khat mate, LV bag khat 4000 val, 5000 man khat le Christian bag te 65, 70 man, tua kibang nei ding, pulpit tung nih a kahkhawm ding. Khat i tua 65 man a nei pen i ip sungah dollar 4000, 5000 om ding. Ahi hang tua LV bag a nei pen i ip sungah 100 zong om lo ding, koi deih zaw na hi uh hiam ci-in ah ken genteh hi. Amau LV bag mah hong ci veve uh hi. Tua pen naupangte a lungsim i gen nopna hi na, amau tua a bag tung mah na kinga uh. Mi muh ding, mite attention piak ding. Mi in a la hi nu hizah man nei, a la hi nu tua dan nei, ci a lungsim sungah tua ding deih uh. Mite attention i deihna hangin ah kipaikhial thei lua ahih manin ah, i tate tungah tua dan a mite i lungsim attention hong piak luat ding i deih luatnate panin ah a khep theih ding un le sang khawngah nenniamna a ngah kha uh hiam cih nu le pate in ah tua i dot ding cih khat hih sung mun panin ah, huhna a kigen le a kihawmsawn ci ni. Tua khit ciangin ah inn panin ah i tate sat mun lua ci ni. Heh pahpah maw, ei nu le pate heh pahpah. Nupa kitawng i tate sat. Bangmah kisai lo ei ve maw, i tate khialhna om lo. Ei nupa kitot i tate va sat dih zen, ei va tawng dih zen. Tua khit ciangin ah thu khat peuh om leh khial maw khial lo thei lo, sat ziau, beng ziau, gilvun nuai, bil nuai. Mate, i khut manlang mahmah. Tua va va hih ziauziau. Tua tak ciang a tawpna ciang bang hanga ka nun ong sat, bang hanga ka pan ka gil ong nuai. Amau a thu thei nawn lo, a khialhna uh thei lo, en gen lo, sat suk ziau. Man ta le sat, khial ta le sat. Hih kong hihna pen tua hang hi i cih loh manin i tate lungsim sungah khialhna ka hih ciangin ah ka nute in ong tua ci ahih manin, hih pen khial hi man hi ci zong khen thei lo ahih manin ah, aman tua dana nu le pate kitawng ta leh sat thuak ahih manin ka hihna khempeuh a siang kimu hi ci-in ah mi heh theihtheih ding, mi lungsim nawngkai theihtheih dingin a hih naupangte kiom hi cih zong, tua kha zong nu le pate in ah i theih khinkhian ding. I tate pen inn panin ah sat luat a cian phet ci ni maw. Tua pen amau a kum a tawm lai mana ei ong kan, ei ong lawnsan zawh loh man beka ei tawh a nu le pa ong bela ong om hi-in ah, kum cing bang hi ta zen le bel ong vuak kik nopna mial kithei lo maw. In ong dawn kik ngam loh man, ong thuk kik ngam loh man na na hi kha ding ahih manin, gam thupi ah, gam lian ah om i hih manin ah tuate zong a kilawm ciang khat i kidop theih ding, i innkuan sungah nu le pate in ah a cian phet cihte pawl i zat khak loh ding. Behavior ci-in ah hih lamte in ah a gen theih khat uh om in ah, naupangte behavior a hoih lohna kipat pen ei nu le pate tung kinga hi cih khat zong kiphawksak nuam hi hang. Ei kitawng zel i hih cianga i taten i kitot za zel. Ahih kei leh i taten i awsan za den, tua ci kei ve ci hang den i hih cianga ei han den pen amau ahi ding masa. Mi tawh kiho ciang mi khempeuh ei dana awlawk tawh pau lala, mate, awng lala pah, tua pen koi pan hiam cih leh i nu i pate tung mah pan a ngah uh a na hihna pen i theih ding. I tate en mi mai-ah a thumang ding, a siam ding deih napi hangin ei i aw sangin en hap lala den kei. Tua bangci hoih ngei ding. Ei i aw nem lo photphot hi ven. Mi mai-ah tua ci deuh ve vua. A tua ci deuh ding i deih leh ei nu le pa in ah hong muh den ding uh. Nisima hong muh ahih cianga ei nupa i kihona dam pau le hang, i aw nem leh i tate pen hilhhilh kul lo a, a aw hong nem ding. Khat le khat hong kihehpih ding uh na na hi lel hi. Hilhhilh kul nawn lo, hong mu den uh. Nang na pa koi, nang na pasal koici hopih, nang na zi koici hopih, na taten tua pen tentan a na kahkah ahih manin, ni khat ni tak ciangin ah zi pasal hong neih uh ciangin ah nang dan lian mah hong hi ding uh hi. Ei dan lian ding i deih kei a le en hih lo ding. Ei gilo i hih cianga ei dan lian mah hong suah le bel khasia lo ding. Ahi dia, tua dan dingin ah zong nu le pate challenge ci ni maw, tua dan a kizawn, kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah naupangte in ah midangte limlim, a nau zaw ahi zong, a u zaw ahi zong, nuntakna a nei mihing a Pasian hong bawlte khempeuh pen vom ta leh, kang ta leh, hoih ta leh, hoih ta kei leh, mihing nuntakna a kibanga a et theih ding uh banga respect ci ni maw, mite tungah attention zong ci ni inla, a hoihna zong ci ni inla, tua dan a muh theih ding un ah tuate pen, Kawlpau in ci ni ci leng, lisa ta muh mate, khat mihing nuntakna khat limlim a zahtak theih ding un ah i genpih ding kisam mahmah hi ci-in ah, naupang thu a gen siamah pinu khat in ah lim gen mahmah hi. Tua pen innsung pan kisam ahih manin hilh tangtang zong kul lo in ah, ei nu le pate tungah tampi tak kinga hi ci-in ah, nang na hoih leh na ta hoih ding hi, nang na hoih kei leh na ta hoih lo ding hi ci ziau in hong kap kha peuhmah maw. Tua khit ciangin ah tate i dena i gensa mah bangin ah tate i hong etteh ding, na hihna khempeuh ah hong etteh ding. Naupangte pen hih naupang thusinna a genna bang gen lai hiam cih leh, tate pen zingsang a thawh uh pan kipan nitak a lup dongin ah, nisim a i gamtat ding khempeuh pen a lam pai thei uh ma uh pan kipanin hilh dingin ah, table manner ci bang pen an nek dan bek hi lo in ah, ei mite in pen tun buffet bang pai le hang, ne ziahziah, i duh teng la, duh lo teng kuang hum vinven a nusia, en ne lo ziau. Ahi hangin ah England te hiam khat bangin ah amau an na nek na gaih zah ding la lo a na lak leh tua zah nang pia kik kha ding, zaw kik kha ding. Tun ei bang buffet i nek ciang bang ci lai hiam a thei nawn lo maw, buffet pai lo zawh sawt ta i ciang. Buffet ne vum vinven ne lo, deih teng la gawp, ne lo nusia. Mate, mi nih le thum nek ding tang bang la venvanin koih ziau. Tua i duh kei ding le a tung a pat a la lo ding e. Ciam phot ding, them khat la ding, kam khat bek ding la ding. Tua sungah hih mi i a nautaing ci mai ni maw, hih lam nitumna lam gamte in ah tua pen thupi sak mahmah in ah, singkung, singgah ahi zong, mehteh mehgah ahi zong a cin uh ciangin ah, mi hih broccoli bang gen leng, broccoli khat in ah, broccoli lum khat in ah mi nih nek ding hi ci-a a ciangtan uh bang hi leh, en pen va la in ah themci khat bek nen pai ziau hi ci-a mi nih nek ai en a paisuak. Tua na nek, tua na paih zah ai nang sum pia ding kici leh i pia ngam ding hiam maw? An pen a val a ne lo ding. Tua khit ciangin ah paih ding a la lo ding. Koikoi ah an i ne zong a mawkna kingah hi e. Buffet i ci hang sum i piak mah a val hi lo. Mate, tua i ciang tua dan mah a, tua dan na leng dong a nau, Mikangte na a inn sung vuah training ci ni maw, kinei ngiat in ah, na kham val ding, an la lo ding, na kham, na nek val ding, juice a kipan mate buak ding, coffee khawng ahi zong, coffee lim lua hi ven, nupite bawl hi lele val ei phamawh kei, baw ni ei, kibaw ziau lel ding e, i hai a val baw ziau. Ahi hang ci mai nin lah, i vekpi a kidawn man lo, naupangte kituh ngeingai in a lianteng kidawn kha lo cih khawng om thei. Tua hi ciangah naupangten zong nu le paten coffee dawn ding pen hi zaw in, naupangten coffee dawn ding hi lo ahih manin ah, a thakin kigen hang ei maw, Sunday school naupangte. Coffee dawn nawn lo ding. Nu le pate dawnsak ding maw? Tua dan hi in ah, ei naupangten kinak dawn lua in a golten kidawn kha lo, kiciah ziau, val gawp cih khawng zong om thei. Tua dante pawl pen a val a, a val a na i paih luat ciang, zat lo a i paih luat ciang tua pen na tampi tak supna kipatna tua ahih manin, ei Pasian hehpihna tawh mun nuam ah i om man a en tua bang a val a nei. Ahi hang a ne kha lote, mate, lamgei a omte ngaihsun lehang, amau ei i paih zah zong ne kha ngei lo ding hi cih tuat lehang, bang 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 ahi zong, food stamp i ngah a, i ngah kei zong cil zo lehang, a nengno khat, ko ka nau zah kan hong gen pak ning, ka nau Cingno, Siamah Cingno, Sia Cincin tawh sangkah khawm pen in ah kei nuai a nu in ah, ka innkuan vuah an ka nek uh ciang, aman tissue, paper towel te, hih tissue neute pen bek li hong suah lianlian e, a golte maw, kikhep litlette. Tua pen li suah lian, tua ciang a tua paper towel a golte ciang a nih ta suah. Bang hang hi cih ni a ci. Na muk uh hih cia pi pha maw? Hih na muk na lo na ding kicing lua, hih cia bek pha, kingah lua ci ziau in ah. Tua dan a ka nau pen tua dan lamsang cil ngiat. Ahi hang mission hi ding hi leh a neih zahzah pia. Tua dante pawl. Cihnopna balance kisam, kisam hi hang. Nu le pate in ah tua i tate a ding i gen kawm in ah nawkzawhna ka cihnopna hi maw. I nawkzawhna a thulu nihna ahih manin nawkzawh nading i thuak ding vive hi. Mi tate ciang tua ci ve aw, ei tate ciang tua ci kei. En hilh ding e, i cih leh en hilh ding. Nu le pate i kisapna hi. I nawkzawh ding hi, i phutzawh ding hi. Haksatna om mah, mual banga vum veuvau haksatna. Gentek ni ci leng nungkala Sia Khai Boih gen bang ken tha ngah mahmah e. In ah haksatna cih khawng en ei bekin a pua kei kisa e. Mate, ei bekin a pua kei kisa in ah, kei mahmah tua ci phadeuh, kei mahmah leiba hau phadeuh, ko mahmah a bang ci phadeuh kai vua, ko mahmah tuahsia phadeuh. Nang hi tuan lo e, mi khempeuh e. I genkhiat le i genkhiat loh bek hi, i puak khop haksatna, i mual banga vum veuvau vive. Ahi hang Topa Jesu Gumpa Honpa sangin ama deihna i zuih kankan ciang, ama hong lah i ngaihsut ciang, amah Pasian Tapa hi napi in ah, ei leitung mite mah bangah a niam pena hong gamta mate, bangmah nei lo zah dongah hong om. Sehnel gamah haksatna tampi tak thuak ci bang, hih bangin Jesu hong lahte ngaihsun kik leng, ei a ciang lellel nak thupit loh hi ven. Tua tawh pua zo lehang, haksatna cih khawng i puakzawhna tantan i thupha ding hong paipai na na hi. Haksatna tam semsem le i thupha ding hong tam semsem. In ah ei sungah pate khat in ah a min bel hong gen kei ning in, sianu na haksatna teng vengveng ta hi maw, na thupha ding a thuapthuap a kipan hi maw, hong ci in ah, amen, Jesu min tawh ka la hi. Haksatna a cih limlim pen gen nuam nawn lo, paikhia ta, khangluite cih dan niksuah puansuah suahkhia ta, ci-in ah a kisuah gai thei hi tuan lo e, haksatna cih khawng. I puak loh a phamawh, i ginsai loh a phamawh den e, haksatna pen nisima i thuak. Ahi hang en i haksatna liansak zaw kha zel i hih mana nawkhak kisa hi cih ka thalakna ci ni maw. In ah i tate i hilh ding, i tate i pattah ding pen ei mawhpuak hi in ah, nawk zawh hatna ci ahih manin i nawk zawh ding hi. Pasian in na tate hong piak pen nang hilh dinga hong piak hi. Mi hilh ding hi lo hi. I theisiam ni maw? Mi hilh ding hi lo hi. I tate pen nang na hilh na zahzah mi picing hong hi ding hi. Ahi zongin sangah lai a theihna uh, Sunday school a theihna uh, themci khat a lawm a gual tawh kikholh theih nading. Sunday school cih ciang biakbuk sungah mite tawh, Pasian thu um mite tawh kikholhkhawm ding. Pasian thu um mite koi banga nungta cih thei ding. Lai Siangtho kammalte zong, Lai Siangtho tangthute zong tampipi za zaw ding. Lawm le gual tawh kikholh theihna, mi tawh ki fellowship theihna, a theih nading uh, a khan nading hi zaw a. A taktakin ah a nuntakna uh, a kha nuntakna kikhel nading pen nang le kei nu le pate khut sung hi ci-in ah, a thakin ah ei pen a sia masa hi hang. Ei pen i tate lamlak ding hi hang. Tua ahih manin ah nu le pate in ah thasan ni ci-in ah kihawmsawn nuam hang. A thumna, tawm khat gen lai ning e, a thumna, thahatna ci-in ah hih sung mun santakah naupangte ka pahtawi nopna hi. Tua teng dena a nihna pen nu le pate zong sukha pian mate, kei a kipan. Ahi zong a thumna, naupangte pen hong khangto mahmah uh hi cih, kum dangin zong siamahte tampi takin ah a gen uh hoih in ah, ahi zongin ah, tunai ciang ka et phatphat ciang le, nu le paten lungdam ko uh ci mai ni maw, hong gen tangtang uh ciang, aw, bangmah hi lo napi hang Pasian in hong zang thei na na hi e, cih a thakin phawk hi ing. Bang hiam cih leh siamahte thupi lua ung a ci ka gen nopna hi lo zaw a, Pasian in siapan hong koihna munmunah, mate, thumang takin, siapa thumang takin ah i sepna munah Pasian in zong hong zang veve ahihna, mate, Pasian in hong zang ahihna pen hong pulak nuam zaw hi ing. Sunday school kah khong nuam hong sa uh in ah, nidangin ah mu ding hi uh teh, nu le paten tai ziahziah uh, lum gang, lum ngangngang uh, mate. Lesson hun sung hi ta leh, bang hun ta leh, zun tha bang, tuibuk tai, tuidawn, tai ziahziah. Tun pen nungkum le tukum bang tampi tak kilamdang in ah, tukum a nute hong huhten zong thei ding hi. Tua banga naupangte zun tha kilehleh cih zong tam lo hi, khat le nih kan om nawn lo cih bang. Tua zah in ah i tate pen a lungsim uh hong kilamdang in ah, a zia uh hong kilamdang ahihna, i tate pen nak thupi lua hi. Nu le pate in ah inn panin ah na na pattahnate uh thupi hong sa mahmah hi ung ci-in ah, denin siamah Cingno in gen khin ta mah leh, tua naupangte a khantohna hong pulak hi ing. Bek tham lo in ah puansilh nikten zong hong kidawm mahmah uh hi. Nidangin ah bombi tom phalua kisa bang hiam khat bang tawh Sunday school hong pai uh maw. Ahi zongin ah tu-in ah hong etlawm zaw deuh cih bang. Ca pawlkhat khatte ciangah awlmawh vet lo a zan lupna khawng tawh hong pai zia uh maw. Tuate pawl khawng zong tampi tak hong kikhel un ah lungdam mahmah ung. Kei a kipan siamah khempeuh lungdam ding hi ci-in ah tua zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, nek theih dawn theih, Sunday school ahih manin ah rules nei ding hi hang ci-in ah, nek theih dawn theih pua thei lo ding, nidang pen ki-eng ngiat uh. Khat in pi keng pua, khat in candy chip hong pua, mate, a namnam hong pua uh. Tua pen a lawmte ki-eng uh, thawi hong pua uh, kitawng uh, kilai uh, kikapsak uh maw, khenhak thei mahmah e. I tate pen energetic a cih dan ah nasia thei mahmah uh in ah maw, kikhen zo lo thei e. Ahi hang tun, tukum bang ka theihkhial ahih kei leh hong pua om lo phial, om nawn lo phial. Tua zah dongin ah nu le pate in ah Sunday school te i sikan ka koihnate khempeuh uh zong nong zuihpih, nong panpih man un, nu le pate le sia siamahte i pankhop manin ah i naupangte hong khangto hi. Pasian thu hong khangto hi, leitung thu hong khangto hi, nisim a nuntakna hong khangto hi cih pen feedback in ah tua thahatna sungah i tate pen i gengen ding a kisapna, i kipawlkhopna, i thahatna ka pulak nopna hi cih hong gen nuam ing. Kitawng in ah, kikapsak in ah, moh khawng kisut uh cih khawng ciang hong nuam het lo maw, i piakpak ding bang a om loh ciang nuam vet lo. Khat gum zaw cih bang khawng a om khak loh nading a kihanciam. Tua khit ciangin ah, sabuai tung khawng a tut loh ding bang nak gen mahmah hi ung maw. Ca naupangte zong, i tate en mu lo i hih manin ah, Sunday school ahi zong, summer school ahi zong, sabuai tung tu ziauziau uh, hih tung khawng kahto ziau, tu ziau cih khawng. Kei ka muh lian leh tuakhia, tawng pah, kuata kuata hi lo, na na heh kei un cih nu le pate tungah hong thum nuam ing. Bang hiam cih leh, en pen, sabuai tung pen, gen kik zel le hang i an nekna hi in ah, i Lai Siangtho simna hi in, i lai simna hi in, sabuai ah i zat pen a manpha taka i zat ding hi. I nik khawng koih nading hi lo hi. Mate. Tua khit ciangin tut nading zong hi lo hi. Tut nading tutphah om si, tutphah i tu kei de. Mate, tutphah tung tu ziau. Sia siamahte zong, Mikangte bang tut tu ziau uh. Public sangah amau sia siamahte ngiat tutphah tung tu ahih manin ah, tuate a kipan tutphah tung khawngah, sorry, sabuai tungah tu ziauziau uh. Tuate pawl khawng zong a tut loh ding uh nak gen mahmah in ah, summer school ah zong tun kei bang khatvei ni ki-ip zo lo in ah a siate mai-ah sabuai tung tu lo na vekpi vua tuak ci han gawp pah. Tuan tuate zong hih tengah om in maw, nungak note zong in ah diksa vet lo in ah tua bang na na ci hi ing cih zong, tuate zong Sunday school ah bel hong tua ci nawn kei uh maw, i tate. Ahi zong summer school ciangin ah nuamsa lo kha zel uh ahih manin tuate zong inn mah panin ah nu le pate na nong panpih lai ding uh. Tua khit ciangin ah a thahatna uh le a hoihna uh pen nidang in ah, pumpi kikepna khawng awlmawh lo uh maw, in ah ahi ding mah sa uh. Mi in khoih ziau, kawi ziau cih khawng ahi ding mah sa uh in ah, nungkum pan kipan in ah na pumpi pen Pasian in nang a ding piak hi, mi teng khoih ziauziau ding piak hi lo hi ci-in ah nak gen mahmah in tua pen vei lua ka hih manin tua bekbek zong gen den phial. Tua Pasian hehpihna tawh tua tungtawn in ah naupangte zong amau le amau, numeite bang amau le amau hong kikem siam zaw deuh uh. Mi pasal kiang khawng neh a tuttut kul lo a ci ngiat hi ing, na khasia kei un la. In ah bangbang ahi zongin nang na kikep loin nang pumpi na nu na pan hong kepsak lo ding hi ci-in ah na na gen ngiat hi ing. Kum 10 tungsiah khempeuh pen tua lamsang zong na na gen in ah tampi tak hong kipuah in, tampi tak mah hong kidawm in ah, omdan tatdante dong in ah hong kidawm in, dena Cingnunu in hong ci in ah ka lungdam peuhmah in, amah ngiat zong tua dan mah a zui ngiat zong thumang, tua bang dan mah in ah i tate pen tampi tak hong kikhel uh ahihna, biakinn sung bek hi lo, mate, sang ahi zong, mi mawtaw ah na tuang zongin kidawm in, nang pumpi pen nang a hi. Nang le nang in manpha takin na kidop le bek mite in nang manpha hong mu ding hi. Nang pumpi nang manpha na sak kei leh kuaman nang manpha hong sa lo ding hi ci-in ah khauhtak mah in na na kigen ung a, tua tungtawn mah in ah zong nu le pate in ah, hong gen kik in, ka tate uh inn panin, biakinn Sunday school panin sianu nong gensaknate tungtawn in ah, inn zongah nu le pate zong hong thusim zaw deuh hi. Na hong seppih zaw deuh hi. Amah khan amah le man hong hah hi cih khawng ahi zong, a puan a kipan mate feedback ci ni maw, nu le pate tung panin ah tampi tak ka zak khak manin ah hihte in pen kei a ding bek hi lo, mate i pawlpi ministry gol mahmah khat ci ni maw, i ta teng i kha pen neu lo hi, i mission gol mahmah hi. Kawlgam ah mission sem hi hang. Ahi zongin i pawlpi sungah i ta teng i mission pi hi. Ei nu le pate pen Christian hi khen hi hang, Topa Jesu gumpa sang khin in a vekpi in kituat in kigen hi le hang, i tate pen a mi khan tapidaw hi maw, i tate pen nu le pa tapidaw sung pana hong piang bek uh in, amau pen Christian hi lo hi. Jesu gumpa honpa san mate amau Christian hi thei lo hi. Tapidaw hi thei lo hi. Tua ahih manin ah i tate tungah ei pen i tate i up theih nadingin ei mahmah pen mission pi, mission a sem ding i hihna, mission sem taktakte i hihna, i Sunday school pen i pawlpi mission gol penpen hi. I tate kum simin ah 10 maw, 15 maw, Topa Jesu gumpa honpa sangsakin naupang neu khat laidal in tuat ni ei, laidal kang sitset khat tungah a suah tungin naupangte a gilo sang suak om lo ahi ve. Mate, a lungsim siasa a suak om sam lo ahi ve. Hilhhilh kul lo mate, hong muhna teng tawh a lungsim siasia hi lel. Ei na hoih lo photphot hi ciah i tate lungsim sia toto e. Ahi dia. Tua ahih manin ah i tate laidal kang a bang sitset khat pen thuhoih thun in ah lampi man tawnsakin a tang dimdiam ding, a theih ding teng theisakin lam hilh, lam man a hilh hi lehang, i tate pen hih dan ah a kikui nianua, laidal tungah lim a kikui nianua dan hong bang lo ding a, tangtak a om dimdiam, ama mun ah amah a kalsuan thei naupang, mi muh, i muh phet in ah a kisim thei. Aw, hih nu hih pa ka lai hi ci zen ahi ve. A neu pana, Sia David Sumi a gen, a neu pana ngephiu a cih dan a, a neu pana a piangthak naupang no khat kisim thei ahi ve maw. Ama nuntakna Jesu lim le mel kimu thei ei. I cih ding tua ding hi, i focus pen ding, i mission pi ding in ah i naupangte i mission pi hi cih nu le pate kiangah tua khat a kihanthawn le i thahatna, ei pen maimai lo hi hang, i tate i pantahna ah ahih manin ah a tawpna lamah ka thukhup nopna ah tua Pasian hong piak vangliatna i cih mah bangin ah thukhupna a pai ni in ah hong khim kiai ta ing. Gil zong kial ta mate. Nisim in ah i nuntakpih semsem ding. Jesu tawh, Pasian tawh, Lai Siangtho simin, lungsim daitakin quiet time ci ni maw, gamdaih hun la-in, thu ngenin, lungdam ko-in, la khong sa kawmin ahi zong la siamte bang. Kei bang la siam lo lel ka hih cianga la ngai ziau cih khong maw. En la siamte bang la sa hiauhiau ding cih bang dan hi leh zong Pasian tawh i kizopna hong nai dinga, i khang lum dinga, i thanemnate kihemkhia in Pasian in nisimin thathak hong guan ding hi. Vangliatna thak nisimin hong pia ding hi. A nihna nawkzawhna. Nisimin haksatna tuak hi hang, i innkuan sungah maw, i nasepna pan maw, vai khat peuhpeuh maw, sum le pai vai maw, vai tampi tak nei hi hang, vai a kici. Nisimin ah nidang gen thei, mawtaw tam cih tak tam. Hih mawtaw hih zahta pai vai a nei vive mah hi zen dinga maw, ci ngei hing. Siapan, nang zong vai mah tawh a pai na hi ve le hong cin. Hi mah ai ve maw, vai vive. Ua mawtaw a pai teng lah, hong kang zaizai teng lah vai a nei. Ei hih lam pan a pai khempeuh a san zaizai teng lah vai a nei. Vai bekbek ci leng vai tawm kei ta kei ka cih dan mah. Vai a nei dente hi hang. Tuate sungah nawkzawhna kisam hi hang. Tua ahih manin Pasian hong piak vangliatna tawh kalsuan ni. Pasian hong piak nawkzawhna tawh kalsuan ni. A thumna ah i tate a thahatna, eite i thahatna, nu le pate i thahatna gawmkhawmin, pawlpi bupin kalsuan khawmin i tate mission pin ngaihsunin, deihtakin Pasian thu ah naupang pan kipanin thuman thutakah lamlakin kalsuansak lehang, a neu lim uh pan piangthaksak lehang, ngephiu a cih dan mah, mi hoih, mi manpha, mite etteh, mite nek theih i tate hong hi ding hi. Ei a ding bek hi lo, vangam dongah i puak ding ahih manin ah, tua pen thalawp tak le lawp takin ah i tate makaihto ding hi hang ci-in ah, nu le pate le hih tengah kikhawmte ahi zongin, online pan ngai khate ahi zongin ah, a kizawn hi hang. I genkhak, nu le pate a dingin ah a manpha, a zakhate a dingin a manpha a om leh i Topa Pasian in ah a zang thei kim dingin ah a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.